Selamat pagi guys, jumpa lagi dengan saya Edi Wijayanto. Selamat datang di Oke Channel, Otomotif dan Kuliner Channel. Oke guys, Vario ini sudah saya tumpangi atau sudah saya pakai selama 2 bulan ya. Nah cuman saya agak bingung dengan suara mesinnya saat pagi hari dipanasi. Jadi suara mesinnya ini seperti ini, saya nyalakan ya. Nih ya, jadi saya sudah pakai ini 2964 km ya. Coba saya panasi ya. Dengaran ya. Suaranya aneh di CVT-nya gitu loh. Kayak klotok-klotok gitu. Kayak ada suara klotok-klotok gitu loh guys, dengerin ya. Ya, nggak tahu sih kalian setiap kali pagi manasi itu suaranya kayak gini nggak ya. Jadi kalau kalian memang ngerasa sama dengan saya suaranya kayak gini, kalian komen ya supaya tuh saya tahu ini normal nggak sih. Karena hampir setiap pagi ketika saya manasi itu suaranya kayak gini, aneh gitu loh, nggak bisa halus, kasar, dan ada suara klotok-klotok kayak gini. Oke, itu guys, saya minta tolong ya teman-teman, tolong di komen kira-kira ini normal enggak ya. Yang punya Vario tolong ya, dari 160 khususnya, supaya saya juga dapat tambah ilmu. Oke, itu aja guys, jangan lupa like and subscribe and comment. Terima kasih sudah nonton, bye bye, God bless.